اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, amalan mengubat penyakit hakikatnya pertolongan dan perlindungan adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan firman-Nya, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shadaqallahu azim. Hanya pada Engkau sahajalah kami sembah, dan hanya pada Engkau sahajalah kami memohon pertolongan. Surah Al-Fatihah ayat 4. Justru itu saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, manusia perlu memusatkan segala permintaan dan pertolongan pada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung lagi Maha Pencipta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Cukuplah Allah Subhanahu wa taala menjadi wakil, yakni pelindung kami yang sebaik-baiknya. Tiada daya upaya melainkan daya dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala yang Maha tinggi lagi Maha besar. Dalam satu lagi firman-Nya, yakni yang dikenali juga dengan nama ayat 1000 dinar, Allah Subhanahu wa taala menegaskan, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadar. Sadaqallahul azim. Dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan segala larangannya, nescaya akan dijadikan baginya jalan keluar, yakni daripada segala perkara yang menyusahkan, serta memberinya rezeki daripada jalan yang tidak terlintas di hatinya. Dan yakni ingatlah, sesiapa yang bertawakal, yakni berserah diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mencukupkan baginya, yakni menolong dan menyelamatkannya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Allah Subhanahu wa taala telah pun menentukan kadar dan masa berlakunya tiap-tiap sesuatu. Surah At-Talaq ayat 2 hingga 3. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, oleh itu, sebagai insan yang sentiasa berusaha menghampiri martabat taqwa, segala masalah yang dihadapi, khususnya yang berkaitan dengan permasalahan rohani dan jasmani, perlu kepada penyelesaian dengan memohon belas ihsan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala sebagai Khaliq atau pencipta makhluk itu sendiri. Islam tidak melarang manusia berusaha dan berikhtiar dengan berjumpa pakar, doktor, atau mengobati penyakit dengan pelbagai cara, asalkan saja kaidah perubatan itu
tidak membawa kepada unsur-unsur mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala seperti penggunaan jin, sihir dan sebagainya. Segala ikhtiar lahiriah ini harus disusuli pula oleh doa dan harapan pada Allah Subhanahu wa taala agar menyembuhkan segala macam keuzuran dan gejala penyakit-penyakit, kerana pada hakikatnya Dialah yang Maha Penyembuh. Berikut ini diturunkan doa dan amalan-amalan untuk mengatasi beberapa jenis penyakit yang sering melanda manusia. Yang pertama, demam panas. Pertamanya dibaca surah Al-Fatihah sekali. Yang kedua, dibaca selawat tib atau selawat penyembuh, yakni syifa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bolehlah rujuk pada jenis-jenis selawat sebelum ini. Kita telah kongsikan beberapa jenis selawat, bolehlah dirujuk pada rakaman-rakaman sebelum ini. Yang ketiga, dibaca doa ini, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahilkabir, Na'udzu billahil azim min syarri 'irqin na'ar wa min syarri harrin nar. Yang bermaksud dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Pemurah, dengan nama Allah yang Maha Besar, kami berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan peluh yang mendidihkan darah dan kejahatan kepanasan neraka. Cara-caranya pula dihembuskan atas segelas air dan diberi minum kepada pesakit. Pesakit juga boleh dilapkan dengan sebahagian air ini. Yang kedua yaitu demam campak. Untuk menurunkan panas badan pesakit dan mengeluarkan segala campak di badannya, sila cuba amalan berikut. Yang pertama, baca surah Al-Fatihah sekali. Yang kedua, selawat tib, yakni syifa sekali. Dan yang ketiga, ayat 21 hingga 24 surah Al-Hasyr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Cara-caranya, tiupkan di atas air sejuk atau air kelapa muda, lalu diberi minum kepada pesakit. Jika campak tidak juga keluar, yakni sehingga habis, dengan kaedah ini, ulangkan ikhtiar ini tetapi dengan susunan bacaannya pula, iaitu baca surah Al-Fatihah sekali, kemudian baca ayat 21 hingga 24 surah Al-Hasyr, dan yang ketiga pula selawat tib, selawat syifa, baca sekali, insya-Allah.
Yang ketiga yaitu sakit kepala, ya, sakit kepala. Bismillahil khairil asma' Bismillahi rabbil ardi was sama' Bismillahilladzi ismuhu barakatun wa shifaa' Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala sebaik-baik nama. Dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan bumi dan langit. Dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang namanya membawa berkat dan menjadi penawar. Dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak akan memudaratkan bersama-samanya sesuatu yang di bumi dan di langit, dan Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Bagaimana pula, ya, yang keempat yaitu luka, ya. Untuk menghentikan darah yang mengalir disebabkan luka, bacakan ayat ini sambil menekan tempat yang luka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha. Dzalika taqdirul azizil alim. Shadaqallahul azim. Dan matahari itu berlari ia kepada tempat pertambatan baginya. Demikian itu takdir Tuhan yang Maha Kuasa lagi Maha mengetahui. Surah Yasin ayat 38. Berkaitan yang kelima yaitu bisul, ya. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, untuk mengecutkan bisul, pegang tempat yang berkenaan dan bacalah, ya. Baca doa ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma ya musaghghiral kabiri wa mukabbiras saghiri saghir ma bi. Tuhanku, wahai Tuhan yang mengecilkan yang besar dan membesarkan yang kecil, kecilkan apa yang tumbuh yakni bisul pada badanku ini. Yang keenam yaitu sakit mata, ya. Baca surah Al-Fatihah sekali. Yang kedua, baca selawat syifa sekali. Dan ketiga, bacakan doa berikut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma rabban nas mudhhibal ba's ishfi anta syafi la syafi illa anta shifaa la yughadiru saqama. Wahai Tuhanku, Tuhan segala manusia yang menghilangkan penyakit, sembuhkanlah. Engkaulah Maha Penyembuh. Tiada apa yang menyembuhkan selain Engkau. Kesembuhan yang tidak meninggalkan penyakit lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Sesungguhnya kamu dahulu lalai tentang yakni peristiwa, maka kami bukakan tabir yang menutupi engkau. Sebab itu pemandangan engkau di hari ini amat tajam. Surah Qaf ayat 22. Cara-caranya pula, tiupkan ke atas sebekas air dan ke mata yang sakit, khususnya pada waktu pagi. Air boleh diminum dan disapu pada mata yang sakit, ya. Yang ketujuh,
yaitu sengatan lipan atau gigitan serangga lain. Dibacakan surah Al-Kafirun satu kali, surah Al-Falaq satu kali, surah An-Nas satu kali, ya. Caranya pula, tiupkan pada bekas air yang berisi sedikit garam dan jirus di tempat yang kena gigitan tadi. Yang ke-8, yakni sukar tidur pada waktu malam. Dibacakan wirid ini beberapa kali sebelum tidur. Allahumma qad gharatin nujum wa hada'atil 'uyun wa anta hayyun qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm ya hayyu ya qayyum ahdi laili wa anim 'aini. Ya Allah, telah terbenamlah segala binatang, telah terlelaplah segala mata, sementara engkau tetap hidup dan tegak perkasa. Tidak pernah dibuai lena apalagi tertidur. Wahai Tuhan yang maha hidup, maha gagah perkasa, tenteramkanlah aku di kala mengharungi malam ini dan lelapkanlah mataku. Yang ke-9, ayat-ayat syifa, yakni penyembuh, ya. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, 6 ayat Al-Quran ini boleh dijadikan amalan sebagai ikhtiar untuk menyembuhkan penyakit. Rahsia ayat-ayat ini diperolehi oleh Syekh Abu Qasim Al-Qusairi radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat-ayatnya ialah: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Sadaqallahul azim. Dan yakni Allah melegakan, yakni menyembuhkan hati orang yang beriman. Surah At-Taubah ayat 14. Seterusnya, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa shifaa'un lima fis sudur. Dan penyembuh, yakni penawar bagi penyakit-penyakit, yakni yang berada di dalam dada. Surah Yunus ayat 57. Seterusnya dalam surah Al-Nahl ayat 69, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Yakni yang bermaksud, dari perut lebah itu keluar minuman, yakni madu yang bermacam-macam warna. Di dalamnya terdapat penawar yang menyembuhkan bagi manusia. Seterusnya, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan daripada Al-Quran sesuatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Surah Al-Isra ayat 82. Yang seterusnya, wa idza maridtu fahuwa yashfin wa idza maridtu fahuwa yashfin. Dan apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan aku. Surah Asy-Syu'ara ayat 80. Dan yang ke-6, ya, daripada ayat-ayat syifa, yakni penyembuh, yaitu A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa. Yakni katakanlah Al-Quran itu adalah petunjuk dan penawar. Surah Al-Fussilat ayat 44. Ayat-ayat syifa ini
amat bertepatan dijadikan amalan warga tua sebagai ikhtiar penyembuh penyakit. Seterusnya yang ke-10 yaitu ayat penawar yang berbunyi, Allahumma inni a'udzu bikalimatit tammati minar rihil ahmar wadda'il akbar wa min kulli da'in fin nafs waddami wal lahmi wal julud wal 'uruqi wal 'idham la ilaha illa anta subhanak idza qadaita amra an taqula lahu kun fayakun. Yang bermaksud, ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku memohon perlindunganmu kepada kalimahmu yang sempurna daripada bahaya angin ahmar, yakni mati separuh badan, dan penyakit-penyakit besar, dan daripada tiap-tiap penyakit dalam jiwa, dalam darah daging, dalam kulit, dalam urat dan dalam tulang. Tiada Tuhan kecuali Engkau. Maha suci Engkau apabila Engkau menginginkan sesuatu. Cukuplah Engkau mengatakan, jadilah, maka terjadilah dia. Paduan menawar penyakit yang pertama, baca Bismillahirrahmanirrahim 1 kali. Yang kedua, baca selawat syifa atau mana-mana selawat 1 kali. Baca doa di atas dan hembuskan pada secawan air lalu diminum, ya. Dan yang keempat, diamalkan secara tetap dan terus menerus sebelum masuk tidur. InsyaAllah mujarab bagi segala penyakit di dalam badan seperti darah tinggi, lemah jantung, kencing manis, barah dan lain-lain lagi. Yang ke-11 yaitu mengubati diri sendiri. Kita juga perlu mengubati diri sendiri, ya, yaitu dengan meletakkan tangan kanan di tempat yang sakit sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 3 kali. Kemudian baca doa ini sebanyak 7 kali, yaitu A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhir. Aku berlindung kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan kekuasaannya daripada kejahatan apa yang aku derita dan yang aku khawatirkan. Yang ke-12 yaitu doa mohon perlindungan daripada penyakit-penyakit berat. Sentiasa mengamalkan doa ini untuk menghindari diri daripada penyakit-penyakit berat seperti gila, sopak, kusta dan lain-lain lagi. Doa dia, ya, Allahumma inni a'udzu bika minal baras wal jununi wal juzam wa min sayyi'il asqam. Wahai Allah, sesungguhnya aku berlindung diri kepadamu daripada penyakit sopak, gila, penyakit kusta dan penyakit-penyakit berat. Riwayat Abu Dawud. Seterusnya yang ke-13, doa awit muda dan kecergasan. Ini juga harus diamalkan, ya, agar kita senantiasa cergas, insya-Allah. Doa dia pula yang berbunyi, Allahumma inni a'udzu bika minal 'ajzi wal haram wa a'udzu bika min juhdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada. Allahumma inni dha'ifun faqawwini ya arhamar rahimin. Wahai Tuhan, aku berlindung kepadamu daripada kelemahan dan ketuaan, dan aku berlindung kepadamu
daripada timpaan bala bencana, kecelakaan dan nasib yang buruk. Ya Allah, daku yakni insan yang lemah, kuat dan segarkanlah diriku. Ya Allah yang Maha Pengasih. Kemudian yang ke-14 yaitu penyakit bengkak. Kita mengalami penyakit bengkak ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengamalkan doa di bawah ini semasa mengubati bengkak di kepala Asma binti Abu Bakar. Dengan berlapikkan kain, baginda memegang kepala pesakit sambil membaca 3 kali ayat berikut. Bismillah azhib anha su'aha wa fuhshaha bida'wati nabiyyika at-tayyibil mubarakil makin indika bismillah. Yang bermaksud dengan nama Allah, hilangkanlah daripadanya keburukan dan kejahatan dengan doa nabimu yang baik dan berkat, serta mempunyai kedudukan di sisimu dengan nama Allah. Yang ke-15, doa kanak-kanak terkena penyakit sawan dan jauhi gangguan syaitan. Bunyi doa dia seperti berikut. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wahammah wa min kulli 'ainin lammah. Aku berlindung kepada kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada setiap gangguan syaitan dan setiap penglihatan yang jahat dan membahayakan. Cara-caranya dibaca 3 atau 7 kali, lalu dihembuskan ke atas ubun-ubun kanak-kanak, ya. Dan yang ke-16 yaitu memohon kesihatan tubuh badan. Ianya dibaca pada waktu pagi dan petang. Doa tersebut yaitu Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma inni a'udzu bika minal kufri wal faqr, Allahumma inni a'udzu bika min 'adzabil qabr, la ilaha illa ant. Yang bermaksud, ya Allah, kurniakanlah kesihatan pada badan hamba. Ya Allah, kurniakanlah kesihatan pada telinga hamba. Ya Allah, kurniakanlah kesihatan pada mata hamba. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu daripada kekufuran dan kepapaan. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu daripada kesansaraan azab kubur. Tiada Tuhan melainkan Engkau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sedikit perkongsian berkaitan tentang doa-doa, ya, pada penyakit-penyakit yang kita kongsikan. InsyaAllah kita amalkan, saudara-saudaraku. Mudah-mudahan dengan asbab keyakinan, ya, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah mengkabulkan, ya, segala doa-doa kita insyaallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.